Ulibale ngemfundo yakho, libale ngezinto ebezenzeka izolo, uthi ba ubhaqile ndingwasibakathe. Yini ba ubapha abantu abazendlala uThixo athi ndim noThixo ndincethe. Oh yes. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Sesingathe nje, sinethe nje sehlule nakuzake ukuba imali yabantu, sesingathe sihlule naku. Verse 2. Yeah. Kwakho ndoda ibizwa ngegama elinguZakeyu. Le ndoda yayibizwa ngoba nguZakeyu. Yes. Yaye yona iyintloko yababuthi berhafu. Yayintloko, yayingasobabuthi befu, yayintloko yabo. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Yayinendlela yonke le ndoda yokuphakama. Yayinezizathu zokuba ingabaphakamela abantu. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes. Funda sisi. Yaye isisityebi yona. Yayisisityebi, isisinayo, uyasazi isityebi. Isityebi. Haleluya. Bone zikuchiva ngodaka ziyitshoza imoto ziyithi ubona uba kuphephe. Haleluya. Funda sisi, qhubeleka siyathandaza usengqibeni. Verse 3. Ah. Yayifuna ukumbona uYesu. Kodwa noba le ndoda yayisisityebi njalo, ekubonakalayo uba yayivile ngoYesu, lithi iBhayibhile yayifuna ukumbona uYesu. Haleluya. Amen. Yes. Imali yona yayikhona, iphashini yona yayikhona, istatus sona sikhona, yonke into yayidinga le ndoda yayinayo apha emhlabeni, kodwa into yayingenaye uYesu. Lithi iBhayibhile yayifuna ukumbona uYesu. Haleluya. Haleluya. Qhubezela sisi sithandazo. Yayifuna ukumbona uYesu ukuba ngubani na. Nkosi yam. Ayaba nako ngenxa yendimbane, ngokuba ngesithomo yayimfutshane. Noba kwakunjalo ke, but zakhona izinto eziyithibazayo. Eyokuqala, kwakugcwele, futhi okwesibini yayimfitshane. Haleluya. Oh yes. Yayimfitshane, kugcwele, ingakwazi ukumbona noYesu ifuna ukumbona. Haleluya. Kodwa ithe ivese ngasenhla yayifuna ukumbona uYesu, noma isimo sasinjalo, abantu bebaninzi bexinile, kodwa khona inzame ezenzayo ukuze imbone uYesu. Funda sisi, qhubezela. Yagidima ngaphambili yakhwela kumthombe Ayi. ukuze imbone. Yakhwela. Yakhwela kumthombe ukuze imbone, ngokuba ebeza kudlula ngapho. Akufika kuloo ndawo wakhangela phezulu uYesu, wayibona. Haleluya. Haleluya. Njengoba kugcwele kulolu hlobo ke, gcwele, kugcwele, kugcwele, ayikwazi kumbona uYesu, futhi mfitshane. Yaqonda uba into mayenzeke ngoku, mandigijime phambili, yakhwela emthini. Haleluya. Ndixelele ke ngoku isinana salapha emfuleni sibonwa ngabantu, naku sikrwetsele emthini. Hayibo, utata uMatsephe nakwenyuka emthini uyaphi? Haleluya. Nangu. Umongameli enyuka mthini into engathi ifama ukudlala abantwana, kodwa le ndoda yalibala ngeportion yayo, yalibala ngemali enayo, yalibala ngemfundo enayo, yanyuka emthini ngoba ifuna ukubona uYesu. Haleluya, Hallelujah. haleluya. Hallelujah. Nkosi yam, uyabona umntu xa efuna into uyalibala ngestatus sakhe, libale ngedigri akanazo, alibale ngemali akanayo, alibale ngako konke, athi ndifuna uYesu. Haleluya. Imfundo yona ikhona, isilungu sikhona, sikhona qualification isikhona, abazali banemali, kodwa ikhona le nto yayishota. Haleluya. And ukuze ndiyifumane mandilibale ngento ezinokundidibaza. Haleluya, haleluya. Wanza uphakamisa imfundo yakho phambili, uzawubhuthana noYesu, uzazibona ungcono kunabanye abantu, uzazibona ubhetele kunabanye abantu. Mali yakho yimali yakho, imfundo yakho imfundo yakho, kodwa endlini kaThixo. Haleluya. Libala ngezo zinto zonophutshana nezulu. Haleluya. Yayifuna ukumbona uYesu, yanyuka emthini ukuze imbone. Haleluya. Gqibezela ke sisi. Akufika kuloo ndawo wakhangela phezulu uYesu, wayibona, wathi kuyo, Zakeyu, wakhawuleza, khawuleza uhle, kuba namhlanje ndimelwe kukuhlala endlwini yakho. Wafika uYesu wema ngxi, ngoba sekeyibonile inhliziyo yale ndoda. Wema wathi, hleka emthini Zakeyu, namhlanje ndawulalisa endlini yakho. Haleluya. Namhlanje ndawulala kwakho. Haleluya. Imizamo ezanywe ile ndoda yenze yachukumisa uYesu. Haleluya. Oh yes. Namhlanje ndawulalisa endlini yakho. Haleluya. Amen. Wayevamisa ukuthi ke utata uMakhuphule thetha, mhla ndandifika eChrist, afika thini, mna ndifundanga nokufunda mna, ngoba mna ndizange mfundweni ndizofuna uThixo. Haleluya. Mna kudisuka kwifemeli nje andizanga kuloo nto. Haleluya. Ngoba abantu bajonga izitatus zabantu. Yathi enye indoda, mna nawubekwa zizandla nangumntu ongenamali, ongenamoto, ongenantoni, uyamsulela ngentlupheko. Haleluya. Oh yes. Anawubekwa zandla ngumntu olambayo. Hayi ngale nto kum asopho ubeka izandla abantu abangenanto. Lo ubeka izandla unento uyithathaphi? Ewe, siyavuma yena uyandiza, unento yonke, kodwa uyithathaphi? Uphila kanjani? Bayalimala abantu ngoba bafuna istatus. Haleluya, haleluya. Nalapho nje kule garaji ke sifike sibone uba eyi, sifike si-undermine ngabantu uba hayi mani, hayi mani, hayi. Haleluya. Kodwa singazuphuvela mntu uba yendoda, hayi noko yesisi, noko sendisuka nam. Haleluya. Ngoba sangophikisana ngequalification apha, sizokhonza uThixo. Haleluya. Once ube ndiphakamisa uba hayi nam ndinayo idegree, ndinayo into ethile, ndinayo into ethile, lithi izwi lenkosi namhlanje, uZakeyi wacaba konke, wanyuka emthini. Ndifuna ukubona uYesu. Haleluya, haleluya. Ukubona nje nasesontweni ubone kuthiwa hayi, aba ngabantwana bezinanda, aba ngabantu abane-qualification ethile, aba ngabathenteni. Ingozi leyo. Abantwana bakaThixo bonke bayalingana endlini kaThixo. Haleluya. Ndandixelela nje usibari wam ngenye imini ndithi yabona sibari ndingalimala uba ndingaba nabantwana abangaphakama. Haleluya. Xa silapha esontweni abantwana bonke ngabam. Akho special attention endizasinikeza bona abantwana, abanye abantwana kwabanye abazali. Haleluya. Haleluya. Wenyuka emthini efuna ukubona uYesu. Mali yona naye kodwa ndithi uYesu. Hlonitshiwe ekuhlaleni kodwa ndithi uYesu. Hlonitshiwe kwezicelo kodwa ndithi uYesu. Bapha abantu abanjalo kwentsuku esiphila kuzo. Abathi ndifuna wena Nkosi. Undakhe. Ndibe yile nto ofuna ndibe yiyo. Haleluya. Haleluya. Ndake ndatsho kwenye igame uba uthwanda kulapha enkonzweni. Haleluya. Oh yes. Izinto ezibeke apho uThixo usibeke ngenjongo. Khona indawo ezingaya kuzo. Sithi xa sifika kuzo vele sinike ubuposti kuthiwa hayi ungupostile wena. Haleluya. Haleluya. Khona indawo ezingafika kuzo sivele sinike izihlalo ezikhulu. Haleluya. Ngoba nestatus siyasivumela. Kugadwa abantu abanjani kodwa sancama ezo zinto sazozikhonzela apha ngoba sifuna uThixo. Haleluya. Abantu abazawuthobeka bathi bawo ndim lo. Haleluya. Abo funda sisonke sithandaze emqibile. Verse 6 Wakhawuleza ke wehla Ya. wamamkela ngobubele Wehle khawuleza uZakeyi evuya. ejabule ethi yaze yenzeka le nto. Yade yenzeka le nto bendiyifuna. Ngoba ndiyakwazi ungalali imali ikhona. Mali ikhona yonke. Yabona ngibone isibonile ngosixesha leCovid imali ayincedi mntu. Haleluya. Imali ikhona but ayisizi mntu. Kudinge uYesu. Kukhona into ethi America makachathi babeyilahla naloo abantu bethi ayisenzeli into. Kodwa kube khona umuntu ozophakamela omnye umuntu ngenxa yemali. Ndiyamethemba, ndiyamethemba, ndiyamethemba owaseKalvari. Ndiyamethemba. Haleluya, haleluya. Abantu bayakwazi uthi ngoku sowuguqukile ukhonza baloko bekukhumbuza njalo ungalibali kaloku wena. Ungalibali uba wokwenza le nale nale nale. Kodwa izwi lenkosi lithi ubani? UKristu Yesu. Usisidalwa esitsha. Jongani zonke into endala zidlule. And ukhonjwe ngabantu nabantu okhonza nabo bakudonsela irekhodi lakho. Wathi siyakwazi wena into ethile nethile nethile. Haleluya. Haleluya. Kwelo xesha ke kufuneka abantu abagcwele izwi. Abazakwazi ukuma sekunjalo. Haleluya. NgokuZakeyu mhlawumbe noma wayebemva babantu wayethi ndiyabonga Yesu uzolala emzini wam. Ezi zinto endizivayo zingxolo ezifuna ukundibuyisa emva. Kodwa ngoku ndiyabonga Simakade. Haleluya. Libala ngemali wayinayo uZakeyu. Libala nestatus sakhe. Libala ngento yonke wathi ndim lo bawo. Ndiyazendlala. Haleluya. Ndim lo Simakade nceda impilo yam. Haleluya. Funda besize sithandaze mqebi. Verse 8 Wema ke uZakeyu wathi kuyo inkosi, Uyabona, isiqingatha sempahla yam, Nkosi, Ndisinika amahlwempu. Eyi. Nokuba ndidle into kabani. Uvesi bani lowo sisi? Uvesi bani? Verse 8. Uvesi 8. Verse 8. Emveni kwayo yonke loo nto leyo uZakeyi sifumana seke sithi Nkosi, Nkosi, noba ndidle ntoni na ngabani, ndawubusela lo mntu lowo. Kuthi indoda enentliziyo ekhulukayo ngeyona nto isokolisa abantu kakhulu leyo bawuthiwa uguquka, uguquka. Haleluya, wala umntu sekeyiva uba le nto ithethwayo elilizwi liwayo liqondana nam kanye kanye kube nzima ukuphenduka. Kusuke kuvuka impakamo, kusuke kuvuke izinto ezizophakama ziphakamele abanye abantu. Kodwa uZakeyu namhlanje siva kuvesi number 8 uthi bawo noma ndidle ntoni na kabani, ndiyakwazi ukwenza kwam kakubi kwesi sixeko, ndambuyisela. Haleluya, haleluya. Uyabona ngeyona ngozi enkulu endiyibonileyo nje kule minyaka yale minyaka le minyaka bokuthi ndikhona evangelini, yeyona nto icela abantu kakhulu kungafuni uguquka. Khona into ezingakhatha, bangakhatha abantu, bakukhatha abantu, bakucebise lena le, kodwa isazela sakho sikuxelela mhlophe uba yeyi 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 noma ungathetha ngolu hlobo kodwa kunjalo. Isazela somntu sona simkhala ngo bonakali noma bangaphambili khona amahlazo ofihlayo, khona into ezizimaliseyo. Guquka ndoda. Yini engaziwa kangaka? Ndingumshumayeli omkhulu, ndawubaphi ngokuxhuma izandla, ndawubaphi ngokuthini? Yeyi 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 yeyi, isazela sakho. Haleluya, sixelela mhlophe awenzi kakuhle, awenzanga kakuhle. Batshone phansi banyamezela uba wayiqala ngaphi, kodwa uZakeyi wadela konke, wancama konke, wanyuka emthini. Bawo ndim lo, ndim lo, Simakade, nceda impilo yami. Haleluya, haleluya. Sesidinga abantu kule mihla abazathi bawo ndincede, ndincede mdala wentsuku, ndincede Simakade. Nam ndifuna izulu. Haleluya, haleluya. Uthi umhlabelelo lihle izulu ikhaya abangcwele la abangcwele baphu lihle izulu lihle izulu ikhaya abangcwele la Libale ngestatus sakho man. Libale ngemali onayo. Libale wasindiswa kophi unyaka. Libale ngemfundo yakho. Libale ngezinto ebezenzeka izolo uthi bawubhaqile ndingwasibakathe. Yini bawubapha abantu abazendlalayo uThixo athi ndim lo Thixo ndincede. Oh yes. Haleluya, haleluya. Sesingathe nje, singathe nje sehlule nabuZakeyu ukuba ibimali yabantu. Sesingade sihlule nakuZakeyi, sesithi singabantwana bakaThixo. Siyapha nje khona into esizigushile. Haleluya. Lihle izulu bangcwele. Abantu abazongena khona ngabangcwele. Bathi abantu xa bethetha akekho ongcwele emhlabeni eselapha. Kodwa umhlabelelo umile. Izwi nalo limile. Lithi bayingcwele ngoba ndinguThixo ongcwele. Haleluya. Phenduke. Uvume uthi ndiyavuma ndenzanga kakuhle. Uvume uthi ndiyavuma ndenzanga kakuhle. Uvume uthi ah, bawubhaqile. Haleluya. Kuba nezehlathi umshumayeli epulpitini xa iphuma ngaphandle uyaphuma uyocanvas uba heyi ungayimameli laa ndoda. Kodwa sukuthi bawo ndincede. Ncede bawo, ncede bawo. Ncede simakade. Haleluya. Haleluya. Funda ke sisi verse number 8 futhi. Sengigqibile ngoku siyagoduka. Verse 8. Wema ke uZakeyu, wathi kuyo iNkosi, Uyabona, isiqingatha sempahla yam, Nkosi, ndisinika amahlwempu. Qingatha sempahla yam Nkosi ndisinika amahlwempu. Nokuba ndidle into kabani ngokumtyhola. Ayikhona ingoma ekudala ethi goduka uphinde ekhaya thengisa ngemfuyo yakho uyinikele amahlwempu ubesango incina ujuka uphinde ekhaya thengisa ngemfuyo yakho awuyinikele amahlwempu ubesango incina kothuka kothuka thengisa ngemfuyo yakho awuyinikele amahlwempu ubesango incinane. Haleluya. Ezinto ezenza siphakamelana zizungena ekhaya. Ezinto ezisenza sibone ngathi sidome kunabanye abantu azizungena ekhaya. Haleluya. Haleluya. Izake noma nidle ntoni na kabani. Ngendlela engasoyiyo. Ndambuyisela Nkosi. Ndambuyisela. Uyaphenduka uXake ngelo xesha. Haleluya. Ushiyeka konke noma kwenzeke into ndambuyisela Nkosi. Ndambuyisela. Haleluya. Yabona umzalwane ungahambi uqonda zizababamba zayibamba zawenza ngohlobo. Awunamayelekelo nxa ngumzalwane. Awunamaqhinga nxa ngumzalwane. Awunamona nxa ngumzalwane. Awunachuku nxa ngumzalwane. Awunampakamo nxa ngumzalwane. Njalo nje ndibawo ndincede. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. Sengitshilo bantwana. Khona indawo esingangena kuzo vele kuthiwa hayi saba ubishop wena. Hayi ngakufumana ubishop awukuthi Hallelujah. Kodwa ke ngithanda ikho apho. Into endiyifunayo nje lizulu. Hallelujah. Ndingumntwana kaThixo ndithi bawo ndincede ndiselapha emhlabeni. Ndiyenze intando yakho ndilapha emhlabeni. Ngoba nam ndifuna ungena izulu. Amen. Hallelujah. Adela konke uZakeyu. Wathi noba ndidle ntoni na.